pagpasalamat ngada ha DYVL Action Radio, ha padayon nga pagsuporta ha Department of Agriculture, pinaagi hiton pagpadangat hiton mga impormasyon. Ngani, may-ada naton hadto radio program nga Kabulig Mo Kami Sangkay, usa adto ako nga anchor. Ngan, Kada yana province, kada kulop. Oo. Iton province may-ada programa. We hope to be able to reinstall in sugad nga programa ha DYVL para naman maabot. Maaram ka ba, Jimmy, nga iton aton mga paraoma based sa survey, although accessible na ha social media iton mga impormasyon, pero iton aton kadam-an pa gihapon ha mga paraoma nga labi na ha mga tay-aw nga lugar, reliant pa gihapon hin radyo as a communication medium or channel. So, dako la gihapon nga bulig ha aton iton radyo bisan ha luyo nga adi na kita hiton, ano ba ini, Gen Z generation. Oo. Aton panahon. Oo, social media na. Pero na-rely la gihapon kita ha radyo pagpasamwak hiton mga importante nga mga impormasyon ngadto hiton aton mga paraoma.